Ekuseni ngo-4 o'clock sikhulula uMandela, Mandela sikhulula. Mandela sikhulula, Mandela, Mandela sikhulula. Ekuseni ngo-4 o'clock uMandela, Mandela. Usekhona umuntu sasikhumbula ezomini bethuna. Hey, 1990 ngale mini. Jonga. Hey, ngoko ke sana sasesavutha sololutsha. Elazo lalutsha sasivutha, sibona inkululeko ilalaza phambi kwamehlo wethu. I hope ezontsuku la vom ingaphindi ibuye, yazi, you know, yes, utshintsho lukhona because sinemibane ezilalini, sinamanzi. Uyakwazi utshintsha indlu yakho uyenze bengathi yasedolophini, ube nayo yonke into esedolophini ezilalini. And abantwana abaninzi abantwana abane-opportunity ye-universities. Nabantwana babantu poor of the poorest, abantwana babazi-graduates. Like, you know, there are things esizipointayo aphandle nje kwe-individuals ezivele zayibulala i-ANC ngohlobo loba babe great. Because sesingasazazi nama sithini ngoku si-confused. It's because abantu aba-great. Otherwise, this day in reminder envuselela indoba eli lizwekanene sikhe salilwela. Eli lizwekanene likhe lalelizwe apho uqonda uba ngasibone ngomso kusithiwa inkululeko ifikile. This day iyandivuselela nyaka nonyaka kubakho laa nto uvukayo, kuvuko lasana lungaphakathi. You know, ndikhumbula sibaleka izitrato sitshisa into zamabholu kuba siyazi uba inkululeko yethu ifikile. Yeah. Le mini wayekhulwa ngayo utata wethu iDibelede, uyemyem uNgqolomsila. You know, wayephuma ngale mini. Sayibona iSouth Africa entsha eyomntu wonke, and with i-dignity yakhe ubawo wathi masingakhe ngesilweni elizweni lethu, let's unite and make South Africa one, beyomntu wonke kuyo. Anyways, memories not down memory lane. I hope one of these days saphinda sive ngolu hlobo sasisiva ngalo before. Happy Wednesday.